Ŋɔaani diaal luɔt kɛ rɔ, kä cikɛ ŋɔak diaal gɔw tɔ. Ŋɔaani diaal luɔt kɛ rɔ, kä cikɛ ŋɔak diaal lua̱k kɛ naath tɔ. A raan ci go̱o̱r ni mi gɔaa kɛ kui̱dɛ, a jɛ go̱o̱r ni mi gɔaa kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Camɛ ri̱ŋɔ kɔak kɛ gua̱a̱th ko̱kä mɔ a thil thiec kɛ kui̱ cärä luaac, kɛ ɣöö piny ɛ duŋ Kua̱r ni Kuoth, amäni ŋɔaani diaal tin te rɛydɛ. Mi ca yɛ cɔl ɛ nɛy ti ci Kuoth ŋäth, kä nhɔakɛ wä, camɛ mɔ ca kuëŋ nhiamdun ɔ, a thil thiec kɛ kui̱ cärä kɔ̱a̱c luaac. Kä mi ci raan yɛ jiök i̱, mɛmɛ ca thöp ala muc kɛ kui̱ Kuɔth, ɛnɔ cuarɛ jɛ cam kɛ kui̱ raam in ci jɛ kɛnɛ kui̱ cärä luaac. Ɛn luɔtdä ni ca̱r luaac, ram ɛmɔ a ci mɔ a ca̱r luaacdun ɛnɔ dɔ̱ŋ dee raan thiec i̱, kɛ kui̱ ŋukä bä ciaaŋdä päl kɛ kui̱ cärä luaac ram ɛ dɔ̱diɛn ɔ? Mi mi̱ethä kɛ tɛ̈th luaac, ɛŋu mi ba lat jɔ̱ɔ̱r ɔ kɛ kui̱ kä mi cä Kuoth la̱t tɛ̈th luaac kɛ jɛ? Kɛnɔ, mi mi̱th yɛn kiɛ mɛth yɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱rɔ bia la̱t ɔ, la̱tdɛ kɛn diaal kɛ kui̱ puɔ̱nyä Kuɔth.